suami saya, Ustaz. Kenapa dengan suami ibu? Ustaz, setiap malam saya tidak bisa tidur karena suami saya. Memangnya kenapa dengan suami ibu? Suami saya ngorok, Ustaz. Setiap suami saya ngorok, pasti saya tidak bisa tidur. Tolong Ustaz, beri kami solusi. Ibu, seharusnya ibu bersyukur karena masih bisa mendengar ngoroknya suami. Itu tandanya suami ibu masih bersama ibu. Jika sudah tidak terdengar ngoroknya suami, hati-hati. Itu ada dua kemungkinan. Suami ibu sudah pindah ke kubur atau pindah kasur.